Makosana Uthenga Wachisoni ndonena kuti tikaona chithunzi chimene chikuswera pasikeni pathopo bambo amenewo anali bambo Mayamiko Gudusoni. Iwo watu pamene tikuyankhula pano Atisiya amene amalandira thandizo la chipatala ku chipatala chachikulu cha KAMUZU Central mu mzinda wa Lilongwe. Manotu chomvetsa chisoni ndichona kuti imfa yawo yabwera posatira kuti anachitidwa chipongwe ndi anthu achiwembu kwa KAUMA mu mzinda omwe wa Lilongwe dzana usiku wa pa 3 August chaka chimene cha 2026. Kuthekabe ena akumadabwa kuti chinachitika chenicheni ndi chani lino mpaka na apangidwe chipongwe chotero. Anyways, mukosana nkhani zake zosakhala bwino. Malemo Bambo Mayamiko Gudusoni ene kwa KAUMA nali mlendo napitako kumene samakudziwa bwinobwino. Pamene amakhala poyamba amakhala ku area 50 amati kwa chimoka mu mzinda umene wa Lilongwe. Ndiye atasamukira kumeneko usiku wa siku limene lapa 3 August chaka chimene cha 2026 akuti no amayenda amachokera kuti komano amakauloka pa bridge imene imadziwika zonena kuti Kankota. Ndiye akuyenda pa bridge imeneyo pamene kumapezeka zonena kuti akumana ndi zigawenga zimene zinabaya pa mtima. Ndiye after kwabaya pa chest inapezeka zonena kuti agwa pansi ndiye anakhala nthawi yayitali imene poponde kuti anataya magazi ambiri. Meneno anthu enake amadusa kuzazindikira zonena kuti pali munthu. It was too late atataya magazi ambiri andiso ndiye kuti anatafuka kwambiri. Ndiye anthu sanachedwe munthu ameneyo anatenga kuthamanga nawo kupita ku chipatala chachikulu cha KAMUZU Central Hospital kumene amalandira thandizo la chipatala kumeneko. Kuzafikira padakale panopa pomwe tikuona zonena kuti Atisiya amene amalandira thandizo la chipatala kumeneko. Mano chomvetsa chisoni ndichonena kuti khale zinachitika kuti anali ku chipatala palibe ngakhale wachibale mmodzi amene akuzindikira zoti Mr. Mayamiko Gudusoni amalandira thandizo la chipatala posatira kuti anachitira chipongwe ndi achiwembu komanso zoti Atisiya padakale panopa ndiye kuti no palibe wachibale wina aliyense amene akudziwa. Of course ndiye kuti no ngati ena ake mbale wawo akusowa makamaka kuchokera kuti limene la kwa KAUMA ndiye kuti uthenga ndi umene atha kupita kufufuza ina kupanga contact ndiye kuchipatala kumeneko kugwiritsa ntchito amene apolisi ndiye kuti atha kuthandizira kupanga identify thupi la malemu Mr. Mayamiko. Ayi nkhani zake zosayenda bwino chitiro opanawo kuona kuti kukula kwambiri madera osiyanasiyana awo makamaka akabazawo akumaphedwa kwambiri. So mmene tikuyenda makamaka nthawi ya usiku iyi tiyendonesese ndithu mmene tikuyendako kuti chitetezo chathu chili bwino papaja chitetezo chimayambira pa ife ene wake ngati tiona kuti kumenekoko ndi kumalo koyipa makamaka nthawi ya usiku iyi ndithu tithe kupewa njira ngati zimenezo nga njira zachidulezi maso ndi pempho kumbali ya ku polisi ambali ya chitetezo tithandizeni nkhani zokhuza ndi chitetezo. Ayi mmene nkhani zakezo zimene zayendera kumeneko nkhani zosakhala bwino munthu waluza moyo pamene penipeni tingoti mzimu wake wonse mumtendere. Nkutheka makosana mwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo tinawo titha mu comment section koma tikamapereka timbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.